Per il personaggio che ci vuole, il personaggio che è indeprimente nella merda Ma che fa, va indietro? Oh ragazzi, guardate sto very useful bug All in! Oh, si è fatto per davvero Ma non è andato? Oddio scivolo! Oddio ma non ho risucchiato le sangue mobili Beh E' rimasto incastrato Ah, si, libero radio, finalmente Ho visto per i santo e l'idee Le tagliole Le piazzole La tagliola ho detta Ah, il sangue suge Non senti, sei sordo come una campana della chiesa di San Michele Il vincio Mi deve Il Grinch? Il re? Il re Sto prendendo Il concetto Il concetto Il concetto Il concetto Il concetto Oh, non c'è da scherzare Non c'è da scherzare Da, ma quello c'ha la torcia a mano, dai Ti dà delle fiammate Oh, l'ammazza lui L'ammazza lui Ti ammazzi da solo perché tu vai di sotto Non c'hanno paura del baratro Vai Ragazzi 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 al missa, eh Questo mi sa un pelo forte, eh Eh Sa di No, sbaglio Questo mi sa di Venerdì Mattia Venerdì muratore Venerdì giardiniere della asa della nonna Venerdì marito della nonna Venerdì giardiniere della nonna Ah basta, eh Che gli è lunedì Poi arrivarci a venerdì E tieni la seggiolina Ragga bella, eh Non mi interessa la seggiolina Io ce l'ho anche troppo a casa Di anni ho un gelato Oh, ma è troppo la seggiolina Che si fa, ruolo Ma c'è una buona Invece la seggi a pecare E quanto è grasso In salsa che mi andai in gabinetto È diabetico È Welby Welby No, questa è È cattiva Sei cattiva È molto cattiva È molto cattiva Sì, sì, sì È cattiva È cattiva Mi autocensur Censured E vabbè, dai Che vuoi che sia Le immedesimatevi dei panni Di questo povero personaggio Che tutte le volte Corre Ma non sa dove va Farò fino a fine In un cazzo di burrone Oh, oh Ho, ho Le ragadi Vieni la seggiolina Dio, sventola Vieni Siamo bene Nei trascendi il video Anche la seggiolina Don Doro Il guardiato è la mia nonna Chi è a quest'ora? Sono le 3 di mattina E' luna di notte E' tutto va bene Dio Oh 49 Dio Una bella merca nello stomaco Un'altra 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 Sì Lorenzo Via la pozione Lorenzo Full life posso Anche la torcia non ci si vede in camera Andai alla luce Is nothing selected Perché tu sei un arco Torque Dio Torque L'arco Torque L'arco Adria Oddio Vai Lo sai che c'è qui vero? Lo so sì Oddio voglio salvare Ragazzi siamo godanti Il posto Qui c'è il grande capo Venerdì mattina capo della mensa Il che mangiare E' il mangiarino che ho fatto io Fa schifo la zuppa Molta di pane Venerdì mattina Insieme a mercoledì Dice di oli Fa schifo Che non lo dì che fa schifo Questo nerca Nerculo fa schifo Lo vedi Lo vedi Lo vedi Lo vedi Il salto e te lo rivoco Il mestolo Nerculo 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 Davvero C'hai il coso C'hai il coso Il mestolo Per mettere la zuppa Per davvero Sembra che taglia l'erba Sembra veramente su Non merda Se non merda E' il salto indietro Chiò Che becca Nello stomaco E' il cosciotto Però alla fine Non abbiamo affatto Mangiare in attivo No Mitte Oddio Vedi L'angeli Sono cuochi Non si mangi Mangiare Prima che le mangi In realtà le unie Imbecille Vedi che va Allora Nei simili racconti Di la legge di homme Quale Ula sai E' feroce E' scritto Su il libro Su il libro Io l'ho spiegato A scuola E' però Se non sa Legge di homme Più di Più di nove e mezzo Non te lo posso dare Tanto tu pegli due Hai compito in classe Quindi ti fa media Bene Hai preso 533 all'orale Ma c'hai il meno 200 Allo scritto Quindi si Sai ti viene Dai C'hai il meno 200 Pigreco mezzi Può mettere te Ma perché sa Tutti questi scazzi Oppio Ho perso il capo Sto figli Oddio Dio Ma è pieno È pieno Noi veramente Venerdì mattina Archeologo dell'arte Guardate Queste colonne Iori Fedori E corinze Gorinze Gorinze Che c'è? Di essa c'è l'arco Sì Il mass C'è la massa E cozzine Il trincer Trigger Trigger Scompi Oddio Oddio E qui sai che c'è C'è l'arco Via dietro Oh mamma mia E ora? Ora indietro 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 Salva Ecco Per l'amore di Dio Lorenzo Salva Lorenzo Stefano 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 Salta Stefano Stefano Salta Ce ne l'ambo Stefano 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 Salta Stefano Ce ne l'ambo Stefano Dio Per po' Mi hanno salvato le palle Stefano Ciao Grazie.